par trymar dosbarth 104 kilo sydd ar y brig fan hyn yn osbarth o Texel Glas ar hyn o bryd. Oedd o Enfys Williams o Lanwrda Sir Gar, Elin. Ti'n cytuno? Ydw, mae'r par ma yn sefyll mas, fi gwir wir. A hefyd, maen nhw wedi bod yn y frig yn yr English Winter Fair. Par golew eto Enfys a Hywel yn gallu troi rwy'n ma mas. Nhw'n enillwyr cyson fan hyn yn Ffaeria. Ac fel oedd Elin yn gweud, wedi ennill y Ffaeria Lloegr gyda'r union bar yma. Ie, fel ti'n gweud, mae'r par ei hunain wedi bod yn llwyddiannus cyn nawr. Sy'n tipyn o gamp, really, jyst i gadw nhw fynd, achos mae'n anodd cadw siwrd wedd ar rwy'n am amser mor hir, ac i gadw nhw ar top i gêm. A gwneud yn siŵr bod nhw ddim yn mynd rhy dew? Ie, yn gwmws. Mae'n digon rwydd, achos bod nhw ddim ar rwy'n mwyaf, i hala nhw'n rhy dew, so mae'n tipyn o gamp i nhw i gadw nhw fynd nes nawr. A chydig o newid wedi bod yn y restr. Steve a Sarah Gibbons o Dan y Mynydd Aberhonddu yn dod lan i'r ail safle a Geraint a Brian Garth Brengi Aberhonddu yn drydydd ar hyn o bryd, Elin. Ie, Sarah Gibbons, maen nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn ma yn y blynyddoedd diwethaf. Fi'n credu wedi ennill 4 pencampwriaeth a 2 isbencampwr, fi'n credu. Nhw oedd y pencampwr llynedd? Ie, so fi'n credu bod nhw'n on it lenni sy'n ennill to, fi'n credu. O na, mae par eto, par da iawn sy'n yn matcho yn arbennig o edrych fan hyn. Mae'r busnes ar ddangos yma, mae fel rhyw gyffur yn dwe? O, ydy, yr buzz yn anhygoel os ti'n mewn yn y cylch ma, yn wedig os ti'n cael dy restru yn yr rhai diwetha. Does ti'n teimlo'r gwell sy'n credu yn y busnes ma. Hefyd, mae rhaid ti feddwl hwn yw'r chop finest y ffarmwr, so mae rhaid i ti wneud yr gorau ohono fe. Wel, dwi'n credu bod hanes yn ailgreu hunan fan hyn. Y par oedd Enfys Williams, Llanwrda, Sir Gar yn cyrraedd y brig, Elin. Ie, neis gael yn ôl yn y Geredigion, wel, yn gyfyrfyn. Sir Gar, mae'n ofalus nawr. Wel, diolch o galon i chi'ch dau fi mlaen nawr i gael sgwrs gyda'r enillwyr. Nid Enfys sydd wrth y lliw, ond mae Enfys gyda fi nawr fan hyn. Nawn ni ddod Enfys mewn at y par buddigol. Llongyfarchiadau Enfys. Fawr, diolch. Arbennig o dda, nid y tro cyntaf iddyn nhw ennill chwaith. Na, bu nhw'n llwyddiannus wrth ysdwetha yn ffair Iaf Lloegr hefyd. So, a fi ddiolchgar iawn i'r merched Lenny am helpu. Fi ffili Siowan Lenny yn amlwg. Ie, gweud pam. Achos bod ni'n disgwyl yn ail blentyn y mis Mawrth. Amser arbennig. Fi'n hapus dros ben. Mae'n ysgrifennu'n arbennig. Ti wedi bod yn teimlo rhyw gics nawr achos bod chi wedi ennill? Fi bach yn excited ydw. Mae'r mab eisiau gyffroes fynd. Ie, odi. Na, fi ddiolchgar iawn i'r merched. Maen nhw wedi gweithio'n galed iawn. Wel, llongyfarchiadau ti werth yn rhagor. Diolch yn fawr, diolch.